jaga abo gotona wngkha? Dogan cha nungwi, hwnkhe ang dogano thangmata, phataro nanani thangmani. Dogan khulukjak eba 2 din se. Phataro last o nang thangmani aphuru khoroksa wngkha bini nang. Khoroksa bo phaikha tano. Sini sini. A bunai no sini sini. Sini phano mano sini phano tak. Joto sino no siniya, siniya bo hwnwi man nugo, si ang bini mung maya ta. Bazar o to phai nugo. Thana o FIR da khaikha? Thana to FIR to ang ma khaiya, tak ko chini nung ko rok, chairman rok FIR khaikan sada. Tam no tei nono, nono je buphuru kuno? Kuno mane ang khoroksa phaibo phaibo ano. Ang babai kuno abo kwrwi, mano khoroksa phaibo phai. Kuno sotro time ang kuno sotro kwrwi ang bung se maya bini. Nugo bazar o kok kok wasim se nukta. Bazar o no sombar bazar o ang nugo. Bo ang kok kok mai rok sokta. Boro dogan de. Dogan. Oro a bini dogan bwskang bujago bo. Bwskang bujago ani. Kotom char tar ko pada phala. Hingke school o gang mani songo. Ekdom nogoni, obo khe bo si siya, asta buka se. Bo kono phano rajniti siya, neta kotor bo ya, kono bo ya, ang bo chakri kotor bo ya, group D chakri khai se ang bo. Bo bo mwswk chwng babiya, chini oro obo hai kono din gothona wngya je chini yang oro phai gunugul wngano ba, gunugul khai phano ba buphai no kebo kono babiya, ani bwsa bo chutora kono babiya, abo hai je wngano nai. Tini mama song phaina kok tongmani borok phai kok phai tongo. Hwnkhe norok bo lerjak hwnwi no mane ma khaikhe doctor miya simi tongmani, miya khe robar bondo hwnwi phai lai ta se. Sonibar phunukha ba taisa da kongno inborokno hwnwi tonglai ma ta. Tabuk khe norok alka jaga kunu treatment bagwi. Boro dogan de. Oro a bini dogan bwskang bujago bo. Kotom char tar ko pada phala. Hingke school o gang mani songo. Ekdom nogoni, obo khe bo si siya, asta buka se. Bo kono phano rajniti siya, neta kotor bo ya, kono bo ya, ang bo chakri kotor bo ya, group D chakri khai se ang bo. Bo bo mwswk chwng babiya, chini oro obo hai kono din gothona wngya je chini yang oro phai gunugul wngano ba, gunugul khai phano ba buphai no kebo kono babiya, ani bwsa bo chutora kono babiya, abo hai je wngano nai. Tini mama song phaina kok tongmani borok phai kok phai tongo. Hwnkhe norok bo lerjak hwnwi no mane ma khaikhe doctor miya simi tongmani, miya khe robar bondo hwnwi phai lai ta se. Sonibar phunukha ba taisa da kongno inborokno hwnwi tonglai ma ta. Tabuk khe norok alka jaga kunu treatment bagwi. Ano sabuti. Kama kama kama. Ano sabuti. Kama kama.